Pamiarsa, yadiastun kasus COVID ring Bali rauh mangkin sampun nedunang, nanging Désa Baturiti setata rajeg ngicén panguruhan majeng krama indik prokes, mangda sida nepasin virus corona sayan nglimbak. Perbekel Désa Baturiti I Ketut Matra maosang anut ring pawarah pamréntah ngenénin indik penampén pandemi COVID-19, kantun rajeg kalaksanayang sakadi penyemprotan disinfektan ping kalih awuku. Asapunika taler Satgas Gotong Royong Désa Adat taler ngicén panguruhan majeng krama mangdané disiplin nglaksanayang protokol kesehatan, minakadi nganggén masker, ngwangsuh tangan, nyaga jarak rumasuk ngwatesin parikrama adat. Raris majeng krama sané kajantenang positif COVID-19, taler kaicén panguruhan mangda setata anutin isoter terintegrasi. Sesuai dengan anjuran pemerintah bahwa memang penanganan terkait dengan pandemi COVID ini masih tetap kita lakukan. Apakah ini dengan, apa namanya, pelaksanaan spraying keliling disinfektan yang memang rutin kita lakukan seminggu dua kali, begitu juga dengan Satgas Gotong Royong di adat masing-masing, itu masih tetap eksis, tetap melaksanakan kegiatan spraying, dan juga kita mengedukasi masyarakat untuk tetap melaksanakan protokoler kesehatan, baik nika memakai masker, menjaga jarak, dan mengurangi kegiatan di luar rumah. Termasuk juga pelaksanaan kegiatan di adat masih kita batasi sesuai dengan prokes yang memang diwajibkan oleh pemerintah. Dan bagi warga yang kebetulan terkonfirmasi untuk wilayah Desa Baturiti, tetap kita laksanakan edukasi sesuai dengan arahan. Juga sekarang ada kewajiban untuk isoter, isolasi terintegrasi. Begitu juga bagi yang isoman di rumah, mungkin karena ada alasan mempunyai pengidap penyakit tertentu, kita tetap edukasi dengan ketat, sehingga kita berusaha semaksimal mungkin memutus rantai penyebaran COVID ini agar tidak menyebar semakin luas. Kawewehin rauh mangkin krama ring Désa Baturiti sané kantun maisolasi ring rahina kapitu wénten tigang diri, adiri karawat ring Rumah Sakit Bali Mandara miwah adiri padem. Punika mawinan krama kaaptiang nénten ngluputang protokol kesehatan prokes 6M, pola hidup sehat bebas COVID-19, inggih punika nganggén masker, nyaga jarak, ngwangsuh tangan, nénten malelungan, nincapang imun, saha anut ring samian pawarah nambakin COVID-19. Indrawan, Bali TV.